Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj upieczemy ciasto z jabłkami i orzechami. Do ciasta potrzebujemy około 1 kg i 300 g jabłek, 450 g cukru, 480 g mąki pszennej tortowej, 125 ml oleju rzepakowego, 2 łyżeczek proszku do pieczenia, 2 łyżeczek sody oczyszczonej, 4 całych jajek i 150 g orzechów włoskich. Na samym początku musimy zająć się jabłkami. Myjemy je, obieramy. Kroimy na mniejsze części, pozbywamy się gniazd nasiennych, a następnie kroimy w kosteczkę. Przekładamy do miski jabłka, zasypujemy cukrem, mieszamy i odstawiamy tak na około 30 minut. To wszystko zależy czas od jakości jabłek, które użyjemy. Jedne jabłka mogą puścić soki wcześniej, inne puścić na przykład po godzinie. Proszę sprawdzać, przemieszać czasami. Jabłka odstawiamy po to, żeby nam puściły soki, więc musimy to sprawdzać. A jak już nasze jabłka puszczą soki, tak jak Państwo tu widzą, zajmujemy się już ciastem. Do mąki dodajemy sodę oczyszczoną i proszek do pieczenia i wszystko mieszamy. Do miski dajemy sobie jajka i będziemy je rozszczepywać trzepaczką. To ciasto jest akurat takie, do którego nie używamy miksera. Używamy trzepaczki, łyżki. Wszystko ręcznie. Po roztrzepaniu jajek dodajemy mąkę. I ciasto będzie bardzo szybko zmieniało konsystencję na bardzo gęstą. Druga partia mąki. Znowu mieszamy łyżką. I tu już Państwo widzą, że ciasto jest dosyć bardzo gęste. Nie szkodzi, tak ma być. Dolewamy trochę oleju, żeby łatwiej było wszystko połączyć. Mieszamy. Następna partia mąki. Znowu trochę oleju. I tak do wyczerpania składników. Ciasto jest dosyć gęste, więc żeby sobie pomóc w rozmieszaniu wszystkiego, użyjemy soku z jabłek. Dolewamy, mieszamy. Ciasto troszeczkę nam się rozluźni. Teraz dodajemy troszeczkę soku z jabłkami albo jabłek z sokiem, jak Państwo wolą. I powolutku próbujemy wszystko rozmieszać. Ciasto robi się teraz takie bardziej luźniejsze. Znowu trochę jabłek z sokiem. Znowu ciasto zrobi się luźniejsze, pozwoli na wtłoczenie tego soku, tych jabłek do ciasta, oblepienie wszystkiego tym ciastem. I jeszcze końcówka jabłek z resztą soku. Mieszamy, to ciasto jest nadal takie mocno zwarte, ale mimo wszystko już daje się ładnie rozmieszać. Na sam koniec dajemy orzechy.
Po wymieszaniu wszystkiego przygotowujemy sobie foremkę, wykładamy ją papierem do pieczenia. Do środka przekładamy nasze ciasto. Dopasowujemy do foremki, wyrównujemy, uzupełniamy. Blaszkę wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza, używając grzałki góra i dół. Ciasto pieczymy tak około 40 minut. Przed końcem pieczenia wbijemy patyczek w środek, jak patyczek będzie suchy, to znaczy, że ciasto się upiekło. Ta góra musi być tak ładnie zarumieniona, jak Państwo tu widzą. Jak jest ciasto upieczone, wyjmujemy z piekarnika. Wyjmujemy z foremki, zdejmujemy papier do pieczenia. Jak ciasto wystygnie, przygotowujemy polewę czekoladową. Tam potrzebne są 2 czekolady mleczne, 5-6 łyżek mleka i około 50 g orzechów włoskich do posypania na końcu. Czekoladę z mlekiem rozpuszczamy w kąpieli wodnej i taką jeszcze gorącą czekoladą oblewamy wierzch naszego ciasta. Pomagamy sobie łyżką, żeby wszystko ładnie, równomiernie rozprowadzić. I sam wierzch obsypujemy orzechami włoskimi posiekanymi drobno. Ciasto jest bardzo aromatyczne jabłkami, jest bardzo smaczne. Jeżeli ktoś z Państwa nie zasubskrybował naszego kanału jeszcze, gorąco do tego zachęcam. Żegnam się z Państwem, zapraszając na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.